naji ang tini nang magtekse abo tu ifekya video ke ang tabu mosok betai khang nei sin nogni thaijak phajing ke funung ranyang na mosok bufang mosok bilati jok najak betai kebang ma thaijak kita bawa khak sini yang apa no jikra krak sai khak nai mosok betai kebang ma thaijak orang khak ba kita kisi jaga thangnai teka jaga ragi chakha bathai tabo orang khak bai gena khak ba ke orang busuk mangka phunung nai tarpor teka ja khak nai mosok bufang ni mosok khak bai kya gadam naidi busuk mangka kasu bufang ni mosok ko asuk mangka kasu bufang mosok gadam teka kasu bufang thangai jong khak nai orang khagana ragi jombe ke mosok mosok kita mosok khagana gada pro yang saja thang khaganya aji kita yang saja khag pakai tapi saja khaganya ngaji besok dong yang betai yang kita kisi gana yang ke omu sok bufang phangsa kai kana phangsa no saba ya betai asa kebang maka thayo ta mosok khag pakai nang ta kisi mosok phunuk nai narak nai je mosok nu kamu he mosok rok nasibdi ko kiting marber mosok rang tau phunuk ne busuk mangka mosok total busuk khagi mangka naji ko asuk mangka mosok mate panya nangli ya sini o mosok mukhi belen thogo ke on singta bokong khagi dekhai jon sinai ge tini ni video ani asuk no hambai